кашни вӑхӑчӗ хӑйне евӗр илемлӗ. Кӗркунне асамӗ, ылтӑн ҫулҫӑсен вӗл ташшинче, сивӗ тӳпе сенкерлӗхӗнче, ҫумӑр ҫепӗҫ юрринче. Урамра асар-писер ҫанталӑк хуҫаланнӑ чухне чей ӑшшине юратнӑ та ҫывӑх ҫынсемпе пайлама май пурринче пулӗ. Хаклӑ телекуравҫӑсем, ҫак кӗркунне сирӗншӗн телейлӗ пултӑр. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа пӗрле телейлӗ самант сунатӑп ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӑн телекуравҫисене. Ҫак асамлӑ самантра саламсенчи ӑшӑ та илемлӗ сӑмахсене эпир сирӗнпе тӗнче тӑрӑх вӗҫтеретпӗр. Хисеплӗ куракансем, ҫывӑх та юратнӑ ҫынсене эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра ӑшшӑн саламлама пултаратӑр. Урамра тӗлӗнмелле ҫанталӑк хуҫаланнӑ вӑхӑтра чунри ӑшӑ сӑмахсене те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма илсе ҫитерес килет. Тӗлӗнмелле илемлӗ кун кӑмӑлтан юратакан, чӗререн хисеплекен, чунтан хаклакан, ырӑ та ӗҫчен, хастар та вашават, ӑшӑ кӑмӑллӑ та хаклӑ мӑшӑра пӗрлешнӗренпе 2 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлас килет. Салам Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Эдуардпа Анастасия Сымовсем патне вӗҫет. Эдуардпа Анастасия ҫак кунсенче хутлӑ туй кунне паллӑ турӗҫ. Анастасия, Эдуард, мӗн сунас сире? Шанчӑклӑ пиччепе инке, телейлӗ ача-пӑчаллӑ пулӑр. Килти ҫӳп-ҫапа урама ан кӑларӑр. Пӗр-пӗрне сивӗ сӑмахпа ан кӳрентерӗр. Сӑмахӑн вӑйӗ пысӑк. Унпа хӑвӑртан пӗр-пӗрне сивӗтме часах. Вӑл юратӑва сӗвӗртет. Пӗр сӳннӗ туйӑмсене тавӑраймӑн. Юрату пулмасан ҫемье ӑшши пулмӗ. Ача-пӑча телейсӗр пулӗ. Хӑвӑр та тӑван килтен ан сивӗнӗр. Иксӗрӗн хушӑри юратӑва упрама тӑрӑшӑр. Ҫын тупса паман сире, хӑвӑр пӗр-пӗрне килӗштерсе пӗрлешнӗ. Ӗмӗрӗр паянхи пек савӑнӑҫлӑ ирттӗр. Ҫын сӑмаххи хыҫҫӑн нихӑҫан та ан кайӑр. Сирӗн юратӑва, телее ӑмсанакансем чылай пулӗҫ. Хӑвӑр хушша вӗсене ан кӗртӗр. Туй кунӗ ячӗпе чунтан саламлатпӑр. Юрату вутти сирӗн ҫемьере ӗмӗр-ӗмӗр ҫунтӑр. Юрату вӑл пӗр-пӗрне ӑнланни сӑмахсӑрах. Юрату вӑл тӳпене ҫӗкленни ҫунатсӑрах. Пӗр-пӗрне савса, юратса пурӑнмалла пултӑрччӗ ӗмӗр-ӗмӗрех. Уяв ячӗпе сире Эдуард тата Анастасия Сымовсем. Йӑҫӗ тесе кӑшкӑрас килет ҫак самантра. Сымовсене туй кунӗ ячӗпе саламлаканӗсем ҫамрӑксен ашшӗпе амӑшӗ Наталья Васильевнӑпа Алексей Петрович, вӗсен шӑллӗ Клементий, кукамӑшӗ Зинаида, Сымовсен ҫемйи, аппӑшӗсемпе йӑмӑкӗсем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫӗ тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Ӑшӑ сӑмахсенчен хатӗрленӗ черетлӗ салама вулама васкатӑп. Ку ҫырӑва чи ҫывӑх та юратнӑ юлташ ячӗпе шӑрҫаланӑ. Туссӑр ҫын туратсӑр йывӑҫ, туссӑр ҫын ҫунатсӑр кайӑк, туссемсӗр пурнӑҫ кичем те салху. Ҫӗр ҫинчи кашни ҫын туслӑха тивӗҫ. Тус пулсассӑн санран телейлӗ ҫын ҫук та пулӗ. Эпӗ те хама питӗ телейлӗ туятӑп, мӗншӗн тесессӗн манӑн ҫывӑх тусӑм Анжелика Никифорова пур. Юлташӑм ҫак кунсенче хӑйӗн ҫуралнӑ кунне уявлать. Ҫавна май тусӑм Анжелика сан пата Тӑвай районӗнчи Ураскасси ялне ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм витӗр хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретӗп. Уяв ячӗпе, Анжелика. Хуть миҫе тултаратӑн пулсассӑн та маншӑн эсӗ яланах 17-ре. Ҫамрӑклӑх килет пӗрре кӑна. Ҫамрӑклӑх килен-каян хӑна. Ҫамрӑклӑх ҫунатлӑ та хитре. Ҫамрӑклӑх ялан 17-ре. Эсӗ аслӑ вӗренӳ заведенийӗнчен тӑрӑшсах хӗрлӗ дипломпа вӗренсе тухасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтетӗп эпӗ. Ҫавӑнпа та санӑн ҫӗршыв ятне ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклеме вӑй, хевте ҫиттӗр. Кун-ҫула тус-тӑванпа, юратнӑ ҫынсемпе пӗрле ирттермелле пултӑр. Хӑв хыҫҫӑн таса та ырӑ ят хӑвар. Тусусене яланах хисепле, упра. Ҫирӗп сывлӑх, юрату пехиллетӗп. Ырӑ кӑмӑлна кура санӑн ҫынсене телей парнелемелле пултӑрччӗ. Юрату тӗнчери чи хӑватлӑ туйӑм. Сана та вӗри юрату ҫунат хушса мӑшӑрлантартӑр. Савнӑ каччупа яланах килӗштерсе пурӑнмалла пултӑр санӑн. Унпа ирттернӗ кашни саманта асра тыт. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах. Пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран. Пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Санӑн ҫывӑх ҫыннисем яланах ҫумра пулччӑр. Кашни ире санӑн мал ӗмӗтпе вӑранса пурнӑҫламалла пултӑр. Пурнӑҫра тӗрлӗ лару-тӑру пулать. Ҫапах та санӑн, Анжелика, пӑтӑрмахсене ҫӗнтермешкӗн вӑй-хӑват тупмаллах. Йывӑрлӑхсем кашнин пуҫӗ ҫинех йӑтӑнса анаҫҫӗ. Сан пек ырӑ чунлӑ та ҫутӑ ҫынсен ҫулӗ ҫине те. Ҫапах та вӗсене чӑтса ирттерме вӗренмеллех. Кӑларса куҫҫуль эс ан лар нумай, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме тупмай. Кӗрешет ҫилпе вӗҫӗм яшхӑва, авӑнса ӳкмест ҫӗрелле ҫавах. Манӑн сана ӗмӗр тӑршшӗпех тӳрӗ те ырӑ ҫулпа утма сӗнес килет. Манӑн юратнӑ маттурӑм Анжелика Никифорова. Санӑн пуҫу ҫине телей ҫумӑрӗ ҫутӑр. Яланах сана тус-тантӑшусем пулӑшса пыччӑр. Чее тӑшман сана мухта-мухта начар тумашкӑн тӑрӑшать ялан. Чӑн-чӑн юлташ вара ятла-ятла ҫӑлса хӑварӗ йӑнӑш утӑмран. Анжелика, тепӗр хутчен ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа Тӑвай районӗнчи Ураскасси ялне хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр. Эпӗ санпа тӗл пулнишӗн чунтан савӑнатӑп, саншӑн Турра тав тӑватӑп. Ҫӗр ҫинче ҫӑтмах пекех аван, пӗр-пӗрне эпир чунтан савсан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе, тусӑм! Сана саламлаканӗсем мӗнпур ҫывӑх юлташусем. Яланхи пекех хӗвелпе кӗмӗл уйӑх улшӑнать. Пурнӑҫ хӑйӗн йӗркипе малаллах ав тӑсӑлать. Ир пулсан салам ярса вӑратать пире автан. Ерипен ҫеҫ васкаса. Вӑхӑтпа утатпӑр тан. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Ман валеҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Темӗн тӗрлӗ пӑтӑрмах тӗл пулатӑн кунсерен. Вӑй илесчӗ тӑтӑшах савнӑ юрӑ-кӗвӗрен. Пулӑшасчӗ пӗр-пӗрне, ыр туни сӑваплӑх теҫ. Вара ӳкӗ ҫӗр ҫине савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Манпа леҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Добрый туссем, уяв ячӗпе! Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Манпа леҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Манпа леҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Юрату ҫӗр ҫинче чи таса, чи вӑйлӑ, чи ырӑ, чи ҫутӑ, чи сӑваплӑ, чи ҫепӗҫ, чи илемлӗ туйӑм. Ӑна тӗл пулма тӳр килнисем чӑнласах телейлӗ ҫынсем. Ҫак телее упрама ҫеҫ пӗлесчӗ, ачалӑхпа ҫупӑрласчӗ, пурнӑҫ сиввинчен хӳтӗлесчӗ, ӑшӑтасчӗ, чи йӑваш сӑмахсемпе йӑпатасчӗ. Юратӑр пӗр-пӗрне, хаклӑ телекуравҫӑсем. Юратни пирки паян кӑна мар, кашни кун сӑмахпа та, ӗҫпе те пӗлтерӗр. Эпӗ сана юрататӑп. Ҫак виҫӗ сӑмах чӑнахах та асамлӑ. Вӗсем хӗвел пек ӑшӑтаҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ, ҫӳл тӳпе ҫӗклеҫҫӗ, йӑл култараҫҫӗ, телей хушаҫҫӗ, пурнӑҫа илемлетеҫҫӗ. Телейлӗ пулӑр, пӗр-пӗрне ачашлӑхпа, асам туйӑмпа ҫупӑрлӑр, ӗненӗр, шанӑр, тӗлӗнтерӗр, савӑнтарӑр, чи кирлӗ сӑмахсене вӑхӑтра калӑр. Юратӑр пӗр-пӗрне. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫак самантра кӗркуннен ытамне васкӑр. Телейлӗ кӗркунне вӑрттӑнлӑхӗ савнӑ та юратнӑ ҫынсенче пулнине ан манӑр. Вӗсен ытамӗ сире ӑшӑттӑр, ачашлатӑр, ҫупӑрлатӑр. Ҫак кӗркунне сирӗн ӗмӗтсене пурнӑҫлатӑр, туссем. Ҫывӑх ҫынсене хакласа пурӑнар. Енчен те эсир хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан, Шупашкар хулинче Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.